How some men take dey chop the consequences wey dey come out for their wife wey go carry her cookies give another man, make another man chop. Now, there is this video wey I talk about this man wey kpai unto say him wife go give her cookies to another man. So for that video now, I see a lot of comments from men. Men dey grumble, dey vex, say, how come na the wife na him go do bad? How come na the husband na him come kpai on top of the bad wey him wife go do? So this is how it is. Normally or traditionally, if you get wife wey dey share her cookies give another men make dem dey chop, and you are not aware, like you no sense am, you no feel am, bird no come talk am for your ear, make you say, "Get out of here, I don't care." You are not going to face any consequence. Normally, back in the days, if woman go give her cookies to another man, make another man chop, she or the children wey she born, na him suppose to collect woto woto. Back in the days, a lot of women use am take lose their children. Once dem just dey see say their children dey kpai, dey kpai, dey kpai, dem go find out, dem come see say the woman don shook leg for bush. Dem don come do the normal thing. If dem wan dry the woman, dem come dry the woman. But these days, you know, as things take dey grow, as development take dey come, people dey smart up. These days, wetin these women come dey do, once dem go out there, go do whatsoever they want to do with another person, they always come home to come and make you feel like they have done something. And sometimes, especially for abroad, the way be say dem go tell you say na oyibo, e no mean. So you see a lot of young guys for this abroad, you hear say something bad just happen. E no reach 30 years, e no reach 50 years, because a lot of men for here don enable their wife. No be say girlfriend o, no be even say baby mama. Wife wey dem put money for her head. A lot of men for abroad don chop money wey their wife take go use her cookies take go work come. You know, before before, tradition dey, if you wan kpai person, na day no dey break, 7 days no dey reach, you don kpai am. But these days, e dey give them time. You go come see some kind men wey no dey smoke, e no dey drink, you just see all of a sudden, dem say e belle dey swell up, kidney dey worry am, before you know, e don kpai. You just see some kind young boy, e go just tell you say, "Hey, life don tire am, hey, this don tire am." You just see say e go say e wan fly over, e go fly over, e go kpai for there. So no be say tradition, all this tradition, no still dey follow these things, but the pattern wey e come take dey work these days, e different from how it used to work, and that's why I did that video. Say, men, you got to be careful. A lot of men dey wey know say their wife dey cheat on them. They are very, very aware. Maybe for this abroad, dem go say if he comot, how he go take survive? He no fit survive with woman. He go continue to dey live with the woman wey dey share her cookies to the general public. So, a man will definitely face the consequences of a cheating wife if he is aware, if he know, and he still continue to dey do the things wey he not supposed to dey do with the woman again. For instance, you don know say your wife dey share cookies give general public. You are not supposed to eat the food wey she cook. You not supposed to knack again. You not even supposed to see the cookies for your eye, akpekus for your eye at all, at all. You not supposed to even sleep for the same bed with that woman again. So these are the things wey you're supposed to avoid once you are aware. But the reason why men are not the one wey dey kpai on top of wetin their wife go do, it is because these men will be very much aware of wetin their wife dey do or wetin their wife don do, and they will continue to dey eat her food, continue to still dey knack, continue to dey stay on the same bed at night. So na the reason why e be say dem dey collect, na im be that. No be say I say na tradition na im dey make the men dey kpai for wetin the women dey do. No, traditionally, the moment you know say this woman don shook leg for bush, you are supposed to avoid her totally until you go and tell your kinsmen or your family member, "See wetin this woman dey do." If at all you still want to keep the woman, but you need to involve your family, they will come do the proper thing so that wetin she go do no go come fall on top of your head. So that is what I try to explain on that video. No be say na tradition make am say woman go cheat, man go come dey suffer the consequence. No, pay attention. You know say she don cheat. Some men dey know say their wife don cheat today, today. The next day, they are on top of that cookies. They are marching down. They are going to the four cardinal points of that cookies. So why they no go chop the consequence wey e dey? If na woman wey you never put money for her head, it is not a problem. You know, traditionally, you are not tied. But say you don do the proper thing traditionally, and the woman dey do all this kind thing, no be something wey you need to overlook. No be something wey you need to cover. I understand that there are also some women wey go go do this kind thing. They go pet their husband. They go beg their husband to the last point, say, "No talk and come out. Cover for me. No let people see my shame." And the man go come pity the woman. Cover up. At the end of the day, you don cover for her. Na you go come chop the woto woto consequence in time. So when it happens, don't let any woman use and cover your mouth. Tell at least somebody in your family, "See wetin my wife do o." Then start to dey avoid certain things. Do it traditionally and you'll be free. If not, you will kpai on top of wetin your wife go do on your behalf. Especially for abroad here. Like I said, before before, na woman go go do that kind thing. Her pikin go kpai or she go kpai. These days, they dey do am, they dey come dey make their husband dey aware say they do am. Come give excuse. Because you no dey, as you no dey do am, I no go go look for person wey go do am. Or as money no dey, as I no go go look for how to take get money. They go use indirect take tell you say they dey do am, but they don tell you, you don know say they do am. And you go collect the woto woto last last. No be before wey after 7 days something go dey happen. No, e fit take years, but you no go reach the time wey God actually give you. Come see say kidney problem, liver problem, heart problem. Your mind go just dey follow you, dey decide unnecessary things. Before you know, you don go kpai. Either you kpai yourself or one yeye sickness wey no suppose to kpai you, e go kpai you. So be vigilant, watch out. Once you pay woman bride price, she is traditionally yours. Another person not supposed to pour anything inside akpekus, even shook anything inside akpekus, even see akpekus for eye. So that is what I was saying. No be tradition say if woman go do am, man go kpai. If woman do am, you the man, you are aware. You come cover your mouth, you come cover up for her. You go collect woto woto in the long run. See you on my next video.